Ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Сахам дьонугар бу Кемерово иһиттэ. Балай даҕаны ыраах ытар Быкаайык Московка диэн тайҕа быыһыгар олорор дэриэбинэҕэ доҕотторбор кэлэ сылдьабын. Баара-суоҕа 28 киһи олорор бу дэриэбинэҕэ. Тулата барыта тайҕа, хайалар, үрдэ көстүүлээх Маастардарга туран бараммын дьыбар тахсыыта хааман артык алгын сиэн бараммын төннөн иһэбин. Бу сылдьан биллэн туран биллэн турартан киһи элбэҕи эргитэ саныыр, толкуйдуур уонна дьону кытта алтыһыыга киһи элбэҕи саҥаны көрөр, бииртэн биир дириҥ өйдөбүллэр, сирдэр киирэн иһэллэр. Ону араас сирдэринэн сылдьан киһи тэҥнээн көрдөҕүнэ, киһи биир саамай сүрүн хаачыстыбата дьоҥҥо сыһыана буолар эбит диэммин Ол бигэтик өйдүүбүн. Ол аата буоллаҕына киһи дьоҥҥо төһө эрэнэр, дьон туһугар төһө кыһаллар, мүһэллэр, дьоҥҥо төһөнөн аҕыйах хомолтолоох, төһөнөн аҕыйах кыһырыылаах, тымтыылаах даҕаны оччонон бэйэтигэр үчүгэй буолар. Айылҕа оннук гына оҥорбут. Киһи туругун. Аны билиҥҥи аныгы үйэ биир хаам улахан охсуута диэн дьонуттан күрэстэһиннэрии, бэрт былдьаһыннарыы буолар. Хоруйан оҥорор курдук общество оннук тэрийэн биэрэр. Онто биллэн турар, киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах, хайдах ылынаргыттан. Холкутук, төһө баҕарар бэйэм бэйэҕэр олоруоххун эмиэ сөп. Бу дэриэбинэҕиттэн Быкаайык дэриэбинэҕэ эмиэ баҕас киһи иһигэр араас дьон олороллор. Түҥ тыа, түҥ түҥкэтэх оҕус дойду буолла даҕаны дьоно барыта биир буолаллар диэн буолбатах. Ханна даҕаны тиий киһи майгытыттан тутулуктаах. Ханна даҕаны сырыт барыта киһи олоҕо хайдах ылынарыттан Төһө элбэх иһигэр куттал баарыттан Сорох дьону көрөҕүн били наһаа нүһэр, ыарахан, хайдах эрэ улахан астыныыта, үөрүүтэ, дуоһуйуута суох сылдьар дьон барыттан бары кыыһыра, тымта сылдьар дьону истэрин арыйан кэпсэттэххэ истэригэр куттал баар буолар диир. Бу орто дойдуга да киһи эмэ саныахпар бэйэтигэр эрэллээх буола кэлэр. Дьону баһылыы-көһүлүү диэн буолбатах, үүннүү-тэһииннии диэн буолбатах. Олохпут оҥоһуута бэйэтэ оннук. Ол иһин биллэн турар, киһи дьону кытта алтыһыахтаах, дьону ортотугар сылдьыахтаах, дьону кытта алтыһарга, дьону кытта биир тылы буларга Бэйэҥ санааҕын тиэрдэргэ наһаа эппиттэрин аһыртаххына эмиэ дьон туһунан киирэн барар. Ол эмиэ улахан охсуулаах. Туһаныан баҕалаах киһи билигин обществоҕа элбэх. Ол иһин буоллаҕына киһи сылдьарын тухары иһин биир ортотун тутуһан Наһаа най баран хаалбакка, наһаа дьонтон тэйбэккэ, наһаа дьоҥҥо ыҥаланан биспэккэ, бэйэтин күүһүн арыныахтаах. Төһөнөн сааһа элбээн иһэр даҕаны оччонон ситэн-хотон, оччонон бэйэтигэр эрэнэн, элбэҕи билэн-көрөн, күүһүрэн-кыаҕыран Туруга бөҕөргөөн иһиэхтээх дии саныыбын. Киһи туруга бөҕөргөөн истэҕин ахсын дьоҥҥо үтүө сыһыана кэҥээн иһэр. Дьоҥҥо аламаҕай, сахалыы диэххэ. Сахалыы. Ол атын омуктар оннук сыһыаннаспаттар диэн буолбатах, хата биһи саха дьоно буоларбыт быһыытынан Инник өйдөбүл ийэ куппутугар баар хатыйыы диэн, киһитийии диэн. Аан бастатан туран киһи өйүнэн-санаатынан уонна сүрэҕэ төһө аһаҕаһынан, дьоҥҥо төһө эрэллээҕинэн, төһө итэҕэллээҕинэн онон Мааныахпар баһаха дьоно уратылаахпыт, оннук өйдөбүллээх буоламмыт итэҕэлбит дириҥ дии саныыбын. Билигин оттон биллэн турар тэрээһиннээх итэҕэли государство өттүттэн тэрийэ сатааһын баар буолуон эмиэ сөп. Төһөнөн государство күүһүрэн көрөр-истэр, хонтуруоллуур кыаҕын ылан иһэр даҕаны оччонон бары эйгэлэргэ барыта киирэн иһиэхтээх, ылсан иһиэхтээх. Ол бэйэтин сокуона. Аны биһи чып-чаап диэммит уларыппаппыт. Уларытыахпытын сөп. Биһи ис көҥүлбүтүн туттахпытына куттаммакка, толлубакка Олоҕу өйдөөн-төйдөөн, аһары барбакка, таах баламаттык ол хаҥарбыт эрэ киһи диэн хаҥаран, үөхсүбүт эрэ киһи диэн үөхсэн буолбакка, мин куруут Рахманалиев диэн киһи кинигэтэ санаан кэлээччибин «Империя тюрков» диэн кинигэни суруйбут. Ол туһунан эппиттээхпин эмиэ. Ону хатылаан этиэм. Ол киһи бэйэтэ миллиардер баай киһи Рустам диэн быһыылаах этэ. Рустам Рахманалиев. «Империя тюрков» диэн кинигэни суруйбутугар Били баай дьон кэккэтигэр сылдьар буолан, ол баай дьоно үксэ оттон еврейдэр, англичаннар игин буоллахтара дии. Ол дьон дэлби хаҥарбыттар кинини. Эн бу дьиикэй норуоту, түүр омуктары өрө тутаҥҥын улахан цивилизация курдук суруйаҕын диэннэр. Ону өһүргэнэн Кэтэҕин көрдөрөн биспэккэ кыыран-абаран, ыһыытаан-хаһыытаан киирэн барбакка, үөхсэн киирэн барбакка, бу дьонугар тиийэн көрдөө үчүгэйдик дакаастаан биэрэр. Барыта историческай чахчыларга оҥоһуллубут интеллект диэн улахан күүс баар. Ол аата билии-көрүү күүһэ чахчыларга олоҕуруу диэн уонна буоллаҕына ортотун тутуһуу аһары барбакка. Ону кытта өһүргэммэт, хомойбот күүс турук холбостохторуна киһи бэйэтин иннин көрүнэн дакаастаан сылдьыан сөп эбит диэн. Орто дойдуга баар муҥ аатарыттан бэйэн суолгун, бэйэн көрүүгүн-истиигин дьоҥҥо тиэрдэргэ диэн. Оннук гынан дакаастаабытыгар дьоҥҥо кэпсээн-ипсээн биэрбитигэр ол бэйэтин дьонугар кыахтаах баай дьоҥҥо буоллаҕа дии. Ол дьоҥҥо кэпсээн биэрбитигэр бу кинигэтэ уонта таха мэдээлэ ылар. Ол быыһыгар араабтар мэдээллэрин, араабтар тустарынан онно туох да үчүгэй суох ол кинигэҕэ. Дьигинэн, баарынан хоруйбут. Это туох да үчүгэй суох диэн буолуо дуо? Бу исламы киллэрэ сатаан түүр омугу араабылаабыттарын туһунан оннук аһаҕастык хоруйбут. Уонна түүр омуктар дьиҥинэн ата бэйэлэрэ итэҕэлгэ араабтар курдук оннук фанатик буолбатахтар диэн Кини оннук өйдөбүлү тиэрдэр. Наһаа религиознай дьон буолбатахтар диэн. Били акаарыны үҥтэрдэххэ сүүһүн тобулу түһүөр дылы үҥүөн сөп диэн этии баар дии. Заставь дурака молиться, он лоб расшибет. Ол оннук курдук Буолбатахтар быһа түүр омуктар бэйэлэрэ туспа көрүүлээхтэр, кинилэр көҥүллэрин өрө туталлар диэн. Игинэн буолла тэрээһиннээх итэҕэлиҥ диэн хааччахха киллэрии буолар. Ону хайдах эрэ эмиэ өйдүөхтээхпит. Айылҕабыт тутулунан. Икки ойууну биир дьиэ иһигэр хаайбатын курдук, биллэн туран, таһаҕа киһитэ тус-туһунан көрүүлээх буолар син биир. Төһө даҕаны кинигэҕэ суруйдахха, айылҕалаах иһин син биир ол үҥэн-сүктэн киирэн бардаҕына, этиттэрдэҕинэ, айылҕатыттан ыллаҕына, баҕар ол маннык ааттаныахтаах диэбит айыыгын атыннык ааттаан кэбиһиэн эмиэ сөп. Кини ол көрөр-истэр кэмигэр. Өйө, тас өйө онно үлэлээбэт буоллаҕа дии, ыытар буоллаҕа дии. Ол иһин. Ити туохтары ымпыгын-чымпыгын биһи өйдүөх тустаахпыт эмиэ аһыныахпар. Уонна хүнньүн буоллаҕына, хүнньүн диэн хүнньэ киһитийии диэн. Бэйэ-бэйэни ылынар буолуу, ыһыытаабакка-хаһыытаабакка мин ордукпун, мин үтүөбүн, мин күүстээхпин, кыахтаахпын диэбэккэ эйгэлэр, араас эйгэлэр бааллар. Дьиктитэ диэн баар бу соторутааҕыта Таһаха иһэригэр итэҕэл мунньаҕа буолбутун истибитим. Инник тэрээһиннэр үксүн бу Алтайга сырыттахпына буолаллар. Алтайга сылдьыбытым ол кэмнэргэ. Ону тоҕотуй тоҕо оннугуй диэммин ыйыталаһан көрөбүн бэйэбэр. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына хоруйа диэн маннык дии саныыбын. Алтайдар билигин наһаа ыһыллан олороллор. Сирдэрин былдьатан хайаан игиннээн Дьикти баҕайы бээһэ иллэрээ күн Новосибирскайтан көтөн Новосибирскайга көтөн кэлбитим Горно-Алтайскайтан. Онно икки Алтайы суолу кытта олорон бараммын ыйыталаһан көрдүм. Дьиэлэрин-уоттарын, хайдах олороллорун тугу да билээхтээбэттэр. Вахтаҕа үлэлии баран иһэллэр уолаттар. Нэһилиэнньэҕит төһөнүй диибин. Төһө үчүгэй олороҕутуй, сүөһүлээххит, астааххыт тугун диэн олор билбэттэр. Бэйэ-бэйэлэриттэн ыйыталаһаллар. Дэриэбинэҕитигэр хас киһи баарый диэтэхпинэ бэйэ-бэйэлэрин көрсөн биһэллэр. Билбэтибит ээ дииллэр. Быһа холоон эҥин диэн ыйытан көрдөхпүнэ эмиэ туох да суох. Ол кэрэтэ бу төттөрүтүн биир нууччаны кытта айаннаабытым таксига. Ол киһим хата дьэ алтайдар традицияларын дьэ кэпсиир ахан. Астарын-үөллэрин, хайдах олороллорун. Уонна биһиги дии дии кэпсииллэр, мин аны дьиктиргиибин. Маннааҕы бу Алтай нууччалара, или уһуннук олорбут нууччалар наар биһиги дии дии кэпсииллэр. Биһиги алтаайыстар диэн курдук аналаах буолаллар. То мин түбэһэр дьонум баҕар оннук буолуо. Биллэн турар, араас дьон элбэхтэр. Онон киһи сыанара быһара табыллыбат. Ол гынан баран Алтай билим бу оттон аймахтарбыт диэххэ. Балаһыанньалара мөлтөх оҕус. Бастатан туран бэйэлэрэ Алтаец диэн омук хас даҕаны биис ууһуттан турар. Тывалар диэн, теленгиттэр диэн, алтаецтар диэн, өссө уонна икки ханнык эрэ бааллар. Уруу олох өйдөөбөппүн. Олор була сорохторо тылларын өйдөспөттөр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Аны таһын, ону таһынан буоллаҕына соҥнооһун религия киирбитэ баар. Белая вера диэн. Ааспыт үйэ аҕаланыта киллэрбиттэрэ. Ол киирэн баран дьэ дьону үрдээн хайытан. Миэхэ хас да сыллаата биир билэр киһим Маннааҕыттан духовнай лидердэрэ диэн ааттанар этэ оччолорго кэлэ сылдьыбыт. Алтай эриэт дүҥүр охсуллубат, көҥүллэммэт диэн миэхэ суоһурҕаныах курдуктар. Нууччалар ону истэнбэт. Москваттан дьон бөҕө кэлэллэр холобура. Санкт-Петербургтан дьон бөҕө кэлэллэр. Дүҥүрдэрин кыбына сылдьаллар эдэр кыргыттар. Кинилэргэ ол көр курдук. Олору кинилэр хайдах тохтотуохтарай? Тохтотор кыахтара суох. Атын иннэ дьаһаныы. Аны буоллаҕына ол киһилиин кэпсэттэхпинэ холобура атын билэр дьоммун ыйыттахпына ээ ол киһи да ол киһи бизнесмен. Ээ пахай ол киһини этэҕин да. Ол киһи шарлатан. Ээ пахай ол киһини этэҕин да. Ол киһи акаары киһи буоллаҕа дии диэбит курдук хайдах эрэ киһи һык гына түһэр сыһыаннара баар. Эмиэ киһитэ оннук бэйэтэ билэбин. Ол гынан баран инник сыһыан олохсуйан хаалбыта баар. Ол куһаҕан, ол соччото суох. Бэйэ-бэйэни сэнэнии, сэнэһии, бэйэ-бэйэни ылыммат буолуу уонна мин ордукпун диэн ону көрдөрө сатааһын. Сүрдээх куһаҕан. Инник буоллар даҕаны атын кэлии омуктар тэпсэн киирэн бараллар бу дьон сомоҕо буолбат буоллахтара дии. Бэйэ-бэйэлэрин сэнэһэ сылдьар дьон ол кыһалҕаттан түмүстэхтэринэ даҕаны иһин биир истэригэр ол эн биир сиэбин иһигэр кокуоска көрдөрө сылдьар киһи курдук буолар. Ээ ол киһи дуо диэн. Оннук буолуохтаах. Аныахпар оттон омук буолан баран иһин биир 100 000 ахсаантан таҕыста даҕаны араас-араас дьонноох буолар. Бэл 30 тыһыынчалаах кыракый омуктар игин истэригэр араас дьон баар буолуохтар. Оннуттан айылаах да баар буолуон сөп, профессор да баар буолуон сөп, депутат да баар буолуон сөп. Оннук буолуохтаах диэн өйдөбүл билигин аныгы олоххо киирэн оччоҕуна тэнийэн иһэбит. Оннуттан бэйэм киэнэ диэн. Билигин политическай вопростарга иһин төһө даҕаны арахсыбыппыт иһин эн биир сүрүн өйдөбүлбүт хатыйыы, киһитийии хайаан даҕаны инники күөҥҥэ туруохтаах маһыныахпар. Оччоҕуна биһиги туруктаах буолуохтаахпыт. Калмыктар Улахан мастаахтар, ол туһунан эмиэ этэн турабын, эмиэ хатылыам. Ол мастара ула хайа баран хаалбыт этэ. Былырыын улахан аймалхан булбута. Истиэп ортото турар оҕотох дууп мас. Тополь дуу чэ, тирэх мас дуу. Чуолкайын сүдү билбэтим, илдьэ сылдьыбыттара уонча сыллааҕыта этэ үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Ол мастара чэ хайа баран хаалбыт. Онуттан куһаҕан бит билгэ диэннэр биллэн турар соччото суох. Хайдыһыы наһаа улаатта калмыктар истэригэр. Баайдар уонна дьадаҥылар диэн аны буоллаҕына кыргыттара наһаа сытыылар-хотуулар Москва диэки үрдээх элбэх кыыс баар дьахтар аймах. Олор буоллаҕына үрдээх этиһиилээхтэр, киириилээхтэр, тахыылаахтар били истиэп омуга истиэп дьахталлара буоланнар туох даҕаны наһаа бэйэлэрэ били пробивной диэн аныгылыыттахха дьон. Ол гынан баран бэйэлэрин эр дьоннорун сэнииллэр. Биир оннук куһаҕан майгылаахтар. Ону этэ сатыыбын, эһи бэйэҕит эр дьоҥҥутун өрө тутуҥ. Бары ньуччаарга да хааллар, кыаҕырдылар даҕаны. Ону бэйэлэрин дьоннорун иһин тустарынан кэпсэттэххэ хайдара хомолто баар. Иһэллэр, аһыыллар диэн биллэн турар. Оттон эр дьон буруйа суох диэн буолбатах. Эр дьон бэйэтин эмиэ кыатана туттан испэккэ-аһаабакка түмсэн ону тоҕо ини кэпсиибин диэн холобур курдук буолуохтаах. Биһи бу алтайдар буоллун, тывалар буоллун, хакастар буоллун, бүрээттэр буоллун, бэйэбитигэр арыы ханыылыы соҕус Сибиир омуктарын көрөммүт, кинилэр хайдах олороллорун өйдөөммүт, тугу сыыһа гыналларын, тугу сыыһа тутталларын көрөммүт, онно сөптөөх бэйэбит бу хамсаныылары оҥороммут, оннук хатылаабат курдук гына. Оччоҕуна хайдах эрэ балай даҕаны кыахпытын ылыныа этибит. Үтүө өйдөөх киһи туораттан көрөн үөрэнэр. Онтон уһуну-киэҥи ыраҥалаабат киһи бэйэтин алҕаһынан онон үөрэнэр. Ол иһин биһи иннэ көрүөхтээхпит, итини ылыныахтаахпыт, ити дьону кытта алтыһан сылдьан, көрөн-истэн хайдах олороллорун, хайдах аналларын кинилэргэ үтүө өрүттэрэ эмиэ элбэх. Ону эмиэ учуоттаан, ылынан ити биир өттө. Уонна буоллаҕына биллэн турар хаама сүрүнэ диэн биһи оттон биир омук буоларбытын өйдөөн Хаха диэн ханна да тииһин биир хаха диэн ааттанаҕын. Аны биир омук буоларбытын өйдөөммүт, бэйэ-бэйэбитин өйөнсөммүт, күннээҕи олоххо кыырсыы даҕаны, кыра-кыратык атааннаһыы даҕаны ханна барыай баар буолуохтаах. Ол гынан баран сүнньүн тутар. Сүнньүн буллара син биир улахан өйдөбүллэрдээх буолуохтаахпыт. Ол биһиги диэн, биһиги сахалар диэн өйдөбүл уонна бу норуоппут туһугар диэн улахан өйдөбүл. Ону биллэн турар, оттон өй диэн үрдэ оҕуруктаах, ити даҕаны өйдөбүллэри ылан бэйэтин туһугар туһанан киирэн барыан сөп киһи. Ол туһугар киһи ыраас, сырдык, үтүө санаалаах буолуохтаах диэн көрөбүн мин. Оччоҕуна норуоппутугар туора туһалыахпыт, бу кытаанах кэмнэри этэҥҥэ туоруохпут диэн оннук өйдөбүллэр бааллар. Түҥ-тайхаа сылдьаммын оннук санаалары диэн дьэ бу Эйиэхэ этэбин тыынабын уонна этэҥҥэ буолун диэммин санаабын тиэрдэбин.